4 kebiasaan yang bisa bikin mesin cuci kamu cepat rusak. Memasukkan pakaian ke dalam mesin cuci melebihi kapasitas. Tidak periksa saku baju atau celana karena bisa jadi ada barang-barang yang tertinggal seperti koin, pin, atau barang-barang yang bisa merusak mesin cuci. Tidak membersihkan mesin cuci secara rutin. Kalau mesin cuci nggak pernah dibersihkan, kotoran sisa deterjen yang numpuk bisa mengakibatkan kerusakan pada mesin. Nah, yang terakhir nih, yang biasanya diabaikan, yaitu membiarkan mesin cuci tetap basah setelah proses pencucian. Bukalah pintu mesin cuci setelah mencuci agar ada sirkulasi udara yang bantu mengeringkan mesin. Drum mesin cuci yang lembab bisa mengakibatkan tumbuhnya jamur dan bakteri. Ih, ngeri banget kan? Jadi hindarilah 4 kebiasaan ini ya.